Ella lo amó con el alma. Él la amó hasta que se aburrió. Porque hay amores que no mueren, solo cambian de dueño. Y ella aprendió que amar sin límites también puede doler hasta el alma. Dicen que el amor verdadero no se olvida. Yo no sé si eso es verdad, pero sé que hay amores que dejan cicatrices en el alma, marcas invisibles que duelen incluso cuando ya no sangran. Yo lo amé, no con el corazón, sino con el alma entera. Y él me amó hasta que se aburrió. Recuerdo la primera vez que lo vi. No fue un momento especial, ni una escena sacada de una película. Solo dos miradas que se cruzaron en medio de la rutina del mundo. Pero algo dentro de mí tembló, algo que en ese momento no supe nombrar. Fue como si el tiempo se detuviera un segundo, solo para dejarme claro que mi historia, desde ese instante, iba a girar alrededor de él. Al principio, todo era fuego. Su voz, su risa, su forma de mirarme, me hacía sentir viva, como si yo fuera su lugar seguro en el mundo. Me decía, nunca te voy a soltar. Y yo, ingenua, le creí. Porque uno siempre cree en las promesas cuando vienen acompañadas de amor, o de lo que uno cree que es amor. Pasaban los días, y yo lo amaba más. Lo amaba en sus silencios, en sus defectos, incluso en sus ausencias. Me quedaba despierta esperándolo, inventando razones para justificar su frialdad. Le entregué tanto de mí que dejé de saber dónde terminaba yo y dónde empezaba él. Y mientras más lo amaba, menos me amaba a mí misma. Poco a poco, el amor se volvió rutina. Ya no me miraba igual. Sus palabras se hicieron cortas, su atención, distante. Y cuando lo confrontaba, me sonreía con un cansancio evidente y me decía, no es nada, solo necesito espacio. Espacio. ¿Qué palabra más cruel para alguien que solo buscaba cercanía? Yo seguía allí, aferrada a los recuerdos, intentando revivir los pedazos de un amor que ya no existía. Le escribía mensajes que no respondía. Le cocinaba su plato favorito, aunque ya no venía a cenar. Era como amar a una sombra. Y lo peor de todo es que esa sombra tenía su forma, su voz, su olor. Una noche, simplemente se fue. Sin drama, sin lágrimas, sin explicaciones, solo un cuídate seco, como si nunca hubiera prometido quedarse para siempre. Y entonces entendí. No se fue porque dejara de amarme. Se fue porque ya no sentía emoción al hacerlo. Porque algunos no buscan amor, buscan sentir. Y cuando se acaba la emoción, se acaban ellos. Si alguna vez has amado así, si te has sentido invisible en tu propia historia de amor, quiero que sepas que no estás sola. A veces, la lección más dura es aprender a soltar lo que ya no nos sostiene. Él la amó con el alma. Él la amó hasta que se aburrió. ¿Alguna vez te han roto el corazón así? De repente, sin aviso, como si el amor fuera un interruptor que simplemente se apaga. Un día eres el universo entero para alguien, y al siguiente, solo eres un recuerdo incómodo. Esa fui yo, la que amó con cada fibra de su ser, y la que vio cómo ese amor se convertía en aburrimiento a los ojos de él. Los días siguientes a su partida fueron silenciosos, pero de un silencio que gritaba. El mundo, cruelmente, seguía girando igual. El sol salía, la gente reía en la calle, los autos seguían su camino, pero yo ya no. Dentro de mí, todo se había detenido. Cada respiración era un esfuerzo, un recordatorio de que él ya no estaba a mi lado para compartir el aire. Pensar era una tortura, porque cada pensamiento, cada imagen, me llevaba de vuelta a él. Descubrí que su ausencia tenía una presencia física, casi tangible. Todo lo que me rodeaba llevaba su nombre, su esencia. Preparaba café por la mañana, y su sabor me recordaba su risa, esa risa estruendosa que llenaba la cocina. Miraba por la ventana y la lluvia golpeando el cristal me transportaba a nuestros besos bajo un aguacero improvisado, cuando el mundo no importaba. Y las noches eran las peores. Se convertían en un vacío inmenso,
un desierto frío que solo su ausencia podía llenar. Me iba a la cama y sentía que dormía con su fantasma, un espectro helado que me abrazaba por dentro y me recordaba lo sola que estaba. Pero el dolor, por más devastador que sea, tiene un ciclo. Es un maestro severo y sin piedad. Al principio, grita, te ensordece, te paraliza, no te deja pensar en nada más. Es un ruido constante que te convence de que nunca vas a volver a estar bien. Luego, con el tiempo, ese grito se convierte en un susurro. Empiezas a escuchar otras cosas, el sonido de tu propia respiración, el canto de un pájaro, la voz de un amigo. Y finalmente, cuando el susurro se apaga, te deja en silencio, a solas contigo misma, y con una verdad que, aunque duele, también libera. Una verdad tan simple como poderosa, que el amor no se ruega, no se mendiga, no se suplica, que quien de verdad quiere quedarse a tu lado, no busca excusas para irse, busca motivos para quedarse. Y la lección más importante, la que me costó tantas lágrimas entender, fue que no era yo la que no merecía su amor. Era él quien nunca fue digno de recibir el mío. Pasaron las semanas, quizás meses. El tiempo se había vuelto borroso. Una tarde, el sol de otoño pintaba el cielo de tonos dorados y melancólicos. Sentí un impulso, una necesidad de cerrar el círculo. Así que volví a nuestros lugares. Pero esta vez, el propósito era diferente. No iba para recordarlo con nostalgia, sino para despedirme de la versión de mí que aún lo esperaba. Caminé hasta el banco del parque donde me dijo por primera vez que me amaba. Me senté ahí, en el mismo sitio, pero la sensación era distinta. Luego, recorrí la calle donde, entre risas y promesas, me juró un para siempre que duró tan poco. Finalmente, llegué al puente. El lugar de nuestro primer beso, ese beso torpe y mágico que sentí como el inicio de todo. Todo estaba exactamente igual. El mismo banco, la misma calle, el mismo puente sobre el río indiferente. Todo seguía igual, excepto yo. Y esa era la gran diferencia. Por primera vez en mucho tiempo, no lo esperé. No fantaseé con que apareciera de repente. Simplemente me quedé ahí, de pie, y respiré. Un respiro profundo, sanador, que llenó mis pulmones de aire nuevo, de presente. Y en ese instante, en esa bocanada de aire fresco, lo entendí todo con una claridad que me sorprendió. Comprendí que amarlo con el alma, entregarme por completo, no había sido un error. Amar de esa manera no te hace débil, ni tonta, ni ingenua. Te hace humana, te hace valiente. Él se aburrió no porque yo fuera demasiado, sino porque él era demasiado poco. Se aburrió porque su concepto del amor era superficial. No sabía amar sin condiciones, sin fecha de caducidad. Para él, el amor era un entretenimiento, una distracción para no sentirse solo. Pero el amor verdadero no entretiene, construye. Levanta puentes, crea hogares, siembra futuros. Y él nunca tuvo la intención de construir nada conmigo. Solo quería sentirse acompañado mientras pasaba el rato. Yo lo amé hasta que me rompí en 1000 pedazos. Creí que ese era el final, pero cuando toqué fondo, cuando recogí cada uno de esos fragmentos de mí misma, aprendí algo que él nunca podrá entender. Aprendí a amarme, aprendí a cuidarme, a respetarme, a priorizarme. Aprendí a darme el amor que le exigía a él, el amor que él nunca supo dar. Aprendí a amarme de la forma en que él nunca pudo. Ahora, cuando su recuerdo aparece fugazmente en mi mente, ya no duele. Es como un eco lejano, un suspiro que se mezcla con el viento y se disuelve sin dejar rastro. Ya no hay rabia, ni tristeza, solo una calma serena. A veces, en un giro extraño del destino, incluso le agradezco. Sí, le agradezco, porque gracias a su partida, gracias a esa herida, descubrí la inmensa capacidad que tengo para amar, para sentir con profundidad y entrega. Pero también, y esto es lo más importante,
Aprendí a reconocer lo que jamás, bajo ninguna circunstancia, volveré a permitir en mi vida. Él fue mi tormenta personal, una de esas que llegan sin avisar, arrasan con todo y te dejan temblando. Y yo, para él, fui su calma. Un refugio, un puerto seguro donde descansar del ruido del mundo. Pero las tormentas son inquietas por naturaleza. Y cuando la tormenta se aburrió de la calma, se fue a buscar ruido y caos en otros brazos, en otras vidas. Pero la calma que dejó atrás, aprendió a vivir sin él. Descubrió que el silencio no era vacío, sino paz. Y esa, sin duda, es la forma más silenciosa, elegante y hermosa de ganar. Gracias por acompañarme en esta reflexión. Si te has sentido así alguna vez, recuerda que no estás sola. Si este mensaje te ha llegado, dale a me gusta, compártelo con quien creas que lo necesita y no olvides suscribirte para más historias como esta. Nos vemos en el próximo video.